Va, Dieguito, va, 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 va. Va, Dieguito, que me lo... Los 500. Sí, ahí está, ahí estamos. Nos quedan unos cuantos viernes, ¿eh? Sí. Mañana, ¿qué es? ¿Control aquí? No, no, es...